Lea ua 3 minute ua tea nei le itula e 8 i le faafofoga maua a le tatou atunuu ma le mafuta mai i lenei afiafi. Ia, e ofo alofa atu ma faamalo atu le soifua galulue ma le soifua tautua. Ia, ona o le tatou polokalame faapitoa lenei o lenei afiafi, ia, o le a saunoa ai, ia, ma fetalai foi nisi o sui o le Ekalesia le EFKS i Laulii, ia, aua le latou faamoemoe o lo o loma nei mo le silafia e le mamalu o lo tatou atunuu. I le tatou laulau nei, o lea ma te soo ma le susuga ia Tuautu Toloa Tofa Kalepo, ia po o le susuga Toloa Tofa Tuautu Kalepo, ia, aemaise foi o le la itu o lo o susu ai le tama faifeau, le susuga Peter Toleafoa, ia, aua le faamoemoe o le Ekalesia mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Manaia lenei laolao, ave ia le tofa, ave foi le faaututaga e faafeiloai le atunuu, ia ma fola ia ia Samoa le faamoemoe, ia ua tatou feiloai i lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Tuautu ma le susuga i le faafeagaiga. Ia, faafetai Tapuala mo le avanoa. Faatalofa atu foi i le faafofogaaga a le tatou atunuu i lenei itula afiafi i le aufaigaluega foi a le Atua i le susu o susuga i toeaiina, ia, aemaise o nofo a komiti a le Ekalesia, ia, ma le paia lasilasi foi o le aufaigaluega a le Atua. Ia, faatalofa foi i paia ma mamalu faale-Malo aemaise o paia faaleaganuu, ia, i lenei afiafi. Malo. Tai. Ia, ofo alofa faatalofa atu i lenei afiafi. Malo lava le soifua, malo foi le folau, malo le pale, ia malo le faatoatoa i galuega ma feau o lenei aso. Malo faafetai. Manaia Tuautu pe amata atu ia i lau fetalaiga i le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia o se taimi pale laei le saunoaga a le tama faifeau, ia atoa lio lea o le tapenaga ma le faamoemoe o le tatou Ekalesia e pei ona tatou tapisa ai i lenei afiafi i le faafofoga maua a le atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Tapuala. Ia, o lenei lava faamoemoe e le i ua leva ona fuafua e le Ekalesia. Hei. Mo le silafia foi Tapuala, ia o le Maota o le galuega o lo o i ai nei, ia ua le saogalemu. Malie. Ua latalata i le 80 tausaga ia le Maota o le galuega o lo o i ai nei. Hei. Ia, o lea la ua i ai le tofa foi ma le fuafuaga i le susuga i le faafeagaiga ma le paia o le Ekalesia, ia ua tatau ona fai se Maota fou o le galuega. Malie. Ia, pei o le ala lea ua aovaivai foi ia le Ekalesia, ia, lea ua faatagisia ai le le aao foai foi o le o le tatou atunuu, ia, aemaise o le Ekalesia. Mo le silafia foi Tapuala, o le tasi lenei nuu e toatele tama fanau o lo o o i galuega, ia, susuga i toeaiina, susuga i faafeagaiga, e le gata o le tatou Ekalesia EFKS, ae faapea foi i le tele o nisi Ekalesia, tele tele tama fanau a lenei nuu o lo o Feau ma le galuega. O o le galuega. Malie. Ia, pei o le agaga foi lea e faafetai ai i le tele o tama fanau a le nuu ma le Ekalesia ua ofoina atu i le galuega talai. Ae o lenei fuafuaga, ia, o lea la ua fuafua ai le Ekalesia o le aso Toonai nei, Ia. Aso lea 17 o Setema, ia, o le a faia ai le tusigaigoa online. Ia, ua matou suia foi se isi faiga, ia, aua e pei lava o le tele o suegatupe ia fai o le tausala. Ia. Ia, a ua matou i ai la le tofa i le Ekalesia, pei e manaia foi, e i ai sina suiga. Manaia. Faaaoga ia le tusigaigoa. Ia, lea la ua i luga o upega tafailagi ia ia le lisi o matafale uma o le Ekalesia, ia, e fua mai ai le au foai foi e le gata o alo ma fanau a le nofo a matafale o lo o i o, aemaise o latou aiga. Malie. O le fuafuaga la lea e i ai Tapuala e amata i le 6, oi le 8 i le taeao. 8 i le taeao. 8 i le taeao lea o le amata ai le tapuaiga foi e taitai e le tama faleagaga, ia ona faagasolo ai loa lea o le polokalame se i tau po o le 6 i le afiafi. Aua mo le silafia foi Tapuala, o le lalolagi e eseese taimi. Moe, moe lava. Ese le taimi pe 4 itula e eseese ai tatou ma e televave ai Amerika. Ia faapea foi tatou ma Ausetalia ma Niu Sila ma, ia, pei o le ala la lea ua ae ai le tofa i le Ekalesia e tau tuutuu atu laitiiti i tua ia le faamoemoe i le 6 i le afiafi ina ia mafai ona maua uma le avanoa i tama fanau foi ma aumea mamae a le Ekalesia i po o fea le itu o le lagi o le ia ae maua le avanoa foi lea e fesoasoani mai ai i le sailiga tupe a le Ekalesia. Ia, pei o le ala lena e foi lele e faailoa atu ai, ia, o lo o i luga foi o le itulau a le Ekalesia ia telefoni, telefoni a le matou Komiti lea e fuafuaina lenei faamoemoe. Ia, o lo o i ai foi la ma ua i ai ia accounts foi ia a le Ekalesia i le National Bank o le ANZ, ia ma le Samoa Commercial Bank. Afai lava e le mafai e mamao le mea lea i le tagata pe le mafai, ia, e mafai lava ona e alu ifo lafo sao mai lava lau tupe i le i accounts ia ua i ai a le Ekalesia. Ae valaau mai la outou numera. Ae valaau mai, ia, o le matafaioi la a le Ekalesia, ia, e faamaumau foi lea ma lau, ma lau online, ia aemaise foi o le siufofoga foi o Samoa lea o le a alu ai le faailoa ai lau faaaloalo foi ma lau foai e tusa ai o le aso. Ia, pei o le, o le, o le, Manaia. A faapea foi e faaaoga mai e le tagata le MTL, ia, e sau lava i le MTL ae toe transfer i o i le matou teugatupe lea ua i o i le National Account, o i le National Bank. Malo, faafetai. Faatoa utu ina ia manino pea le vala lea i le faafofoga mai o le tatou atunuu. Se faataitaiga, o matou i Salafai, ua i ai le manatu, ia, tulou le taua o le afioaga o Falealupo, a, e i ai se tama fanau i ina a Laulii e fia aumai lona sao aua le tatou faamoemoe. O le a la le faiga? Afai o lea online e faapefea ona ia access i vaega ia? Aua e pei e fou. Pei e fou, o le tele lava o leitio foni, ia, o TV foni, ia, o le wheelbarrow foi lele e koso. Ae pei la o se mea fou lea ua fai e Laulii, online atoa le faiga o le faamoemoe. Ia, faafetai Tapuala. O lo o i ai le matou laulau o lo o faia i Salelologa. E te silafia foi e i ai le maota o Pauli, a faafetai le faafesagai ma le mea lea sa i ai le maketi tuai. Ia. Ia, o lena la lea la o le a i ai le sui o le o le Ekalesia foi i ina e. Mo Savaii lea. Mo Savaii lena. Ae pei ona ou fai atu e a faapea e le mafai e le tagata ona lafo mai lana tupe. Ia. Aua e pei o le faataitaiga afai o la e i ai se Western Union i o i le itu lea, ioe, po o se po o se Samoa Commercial Bank, ia e mafai ona alu ifo le tagata tuu ai lana tupe i totonu. Na sau lava lea alu sao i totonu o le matou teugatupe lea. Manaia. Ae afai foi e maua se avanoa o le tagata foi e susu ane ai i Salelologa, ia o lena e i ai le matou laulau lena i luma o le o le o le o le maota lena o Pauli. Faafetai i ina i le faafesagai ma le maketi. Lona uiga la o le eseesega lea i ai, o le a le faaaoga se leitio foi lea i totonu o le tatou lava atunuu, po o se TV, a o lea o le a faaaoga luga o le upega tafailagi e faailoa atu ai. O le sao lea o le saunoaga Tuaautu? Mo le silafia Tapuala, o lea e faaaoga ia mea uma ia, o telefoni, o le leitio ma upega tafailagi. Lelei. Pei o vaega uma na o fesootaiga o lea o le a faaaogaina i lenei faamoemoe. Manaia. Mo le silafia e le atunuu. Ioe, mo le silafia e le atunuu. A faapea la o le tagata o, ou te iloa foi o le faiga foi lena mo fafo. Ia. Aua e pei e sili atu lea faigofie a fafo le faiga lea. Ioe, o le faiga foi lena o fafo, e lafo mai le tupe a le tagata i luga o accounts ia. Ia, ae manatua foi la o le page a le Ekalesia, ia o lea o le a maua mai suafa ma le tagata o lea e aumai ai le tupe lea, po o la e aumai le foai a le tagata e e faatautonu lava i le Ekalesia. Ioe. A faapea e aumai foi le foai a le tagata e faapea e tau mai lava o lona tama po o lona tina po o ona matua po o le matafale lea e tauala mai. Ia, o le mea lena e faitalia lena a le tagata. O le taua ma le faamaninoga o lea ua fetalai ai Tuaautu, ia aua o lea ua tatou, e le toe faailoa ia Samoa le tele o le aufai fake page lea e i ai. Ah, i te i ua fai ae foi e se isi mea faapena, po o le mea ua mautinoa lava e saogalemu le tapenaga ma le faamoemoe o le Ekalesia. Ioe, o le mea ua matua mautinoa lava e saogalemu ia, ua uma uma ona tapena e le Manaia. e le Ekalesia le tulaga lena. Ioe. Malo faafetai. Tama, ia, se i fesoasoani mai le saunoaga e tusa ai o le saunoaga a le Ekalesia e pei ona avea ai le taliga tuautu aua lenei afiafi ma le faamoemoe. Ia, o upu masani a le atunuu foi, aemaise o la e talai manino lava Iesu e sili le manuia o le na tafoaina i lo le na taliaina mai e le Malie. Matou faatalaula lava foi ona o lenei foi vaitau ua le tagolima ia le Ekalesia e tusa foi o le ia a ua manaomia vave lava foi ona fausia ia le maota o le galuega e pei ona i ai. Malie. Aua peiseai e pei foi ona taua o le tulaga sa i ai, sa taumafai lava foi e fai mali pea, fai mali pea. Ia, a faaopoopo ia seleni foi ma le aao foai i le Ekalesia lea e lipea ai le fale ma, ia, ua oo lava ina sili atu ona tatau ona fai o le fale fou ona mapu lea ma malolo. O le ala lea o le, o le, o le taumafai i lenei vaitau i le faamoemoe pei ona i ai. Ia, lea lava ua tatalo ai foi e le gata i tamafanau a le atunuu, a ua o foi ma paaga a lenei Ekalesia. Le a lava le alofa ma le agalelei, matou te talia lava ma sapaia faatuaeleele lo outou maau ma le minusia ma la matou tatalo ia manuia ia le agalelei ma le foai. Ae mo tama fanau lava ia a le Ekalesia ma le nuu, ia, sa i uta e sisi le faamalama ma vaavaai ae i le mea na tupu ae ai. Ia, tele lava foi ia tama fanau e pei ona saunoa le Susuga i le Alii Aoao, le Fetalaiga foi a Tuaau, ia, o le Taitaifono foi lea o lenei Ekalesia ma le tapenaga e pei ona i ai, ia, o le matua tele lava o tama fanau o lenei nuu. Ia, ia outou alofagia le tatou faamoemoe, ia, le a lava le mea tou te tauaaoina, ia, matou te talia lava i le agaga o le faafetai tele. Pei foi ona tuu atu ia faamatalaga i tulaga tau teugatupe ma, ia, le mafai lava ona silafia matou omai i le faletupe avatu ai le print out foi lea o tagata na aumai ai foai, ia, faapena lava foi ona outou laulauina lo outou maau ma le minusia. Mo i nei foi i le talafatai i Upolu ma, ia, o lo o i ai lava ia nai taavale ia e feoai mai pe a faapea e manaomia ia le foai, ia, ona omai lea o nisi foi e faalisiti, ia, ma, ia, afai foi e avanoa atu i le maota o le galuega, ia, susu atu ma tala atu aao, tatou mafuta, ia, maua foi sina taumafataga e talamasinei ai lo outou agalelei ma le susu atu, ia, ma le faamoemoe o lenei Ekalesia e pei ona i ai. Ia, o se toe soso atu lea i lau Tuala. Malo faafetai. Fofoga o le polokalame i lenei afiafi. Lea la ua afea ane le saunoaga a le tama faifeau le faamoemoe. Lona uiga, e leai la se tatou ofisa i Tali Taulaga. O lea la taumafai tasi atu i le. Tasi lava i le Maota o le Galuega i o i Lauli. Lauli. Ae i la taavale ia o le a feoai. Lona uiga e taua le faasootai o le telefoni. Ioe, e pei ona taua Tapuala, a faapea e te valaau atu ae manaomia se fesoasoani faapea e sau se isi e piti, e i ai la matou taavale ia o le a feoai i le aso atoa, Manaia. E faaoo atu ai lau foai, ioe, ia ma momoli mai lau taumafataga. A o le isi mea e pei o le, mo le silafia foi Tapuala, o le tulaga lea na ala ai ona ae le tofa i le Ekalesia e fai i le va o le o le teuila, o le vaiaso lenei o le teuila ma le sisigafua, ma le fono tele i Malua. Ona o la e i ai le mafaufauga foi lea o le taimi lenei e tele ai tagata e malaga mai ai, aemaise lava le fono tele foi a le tatou Ekalesia i Malua, ia e malaga mai ai uo ma aume mamae, ia aemaise foi o tama fanau ma le lupe faalele foi a le afioaga o lo o faasalalauina i so o se atunuu ona o le feau ma le galuega a le Atua. Pei o le tulaga lena lea na i ai le mafaufauga lea, e tuu tonu lava i le taimi lea. Manaia. Ua avanoa mai tagata i lo tatou atunuu. Malo faafetai. Lona uiga la o le a maua lava faamatalaga ma mea uma i luga o le itulau a le Ekalesia i le Facebook. Ia, o faamatalaga uma o lenei faamoemoe e maua i luga o le itulau a le Ekalesia, tusigaigoa EFKS i Laulii. Ia. Tusigaigoa EFKS i Laulii. Malo faafetai. Ia ona o le tatou taimi faatulagaina, Ia, manatu lava e i ai nisi vaega e te lua fia saunoa i ai, aemaise lava lau susuga i le faafeagaiga faapea foi lau Afioga i le Taitaifono, ia a o le i faamaeaina le tatou faatalanoaga i lenei afiafi. Ia, o le agaga lava o le, o le, o le tatalo a le, a le Ekalesia, ia aemaise foi o le tatou nuu, ia, ia outou alofagia ia le faamoemoe o le tatou Ekalesia, ia, ma le tatou nuu. Ia, o lo o matou galulue i le atinaeina o le galuega foi a le Atua i lo tatou nuu. Ia, o le tatalo lava lea a le laulau aemaise o le tatou tama faaleagaga, ia alofagia le tatou faamoemoe. Ia, ua aao vaivai foi ia le Ekalesia, ae faamoemoe lava pei ona taumafai atu i le loto nuu moni ia ma le agaga foai foi e mafai ai ona faataunuuina lenei faamoemoe. Aua o le o lenei faamoemoe, ia, e le e le e le mafai ona matou faia foi lele i so matou malosi. Faamoemoe tele i le au foai o tama fanau a le a le nuu, ia aemaise foi o lupe faalele ma taulaga tagata a le Ekalesia ua ofoina atu mo le feau ma le galuega a le Atua. Malo faafetai tama. Ia, faaiu maia le tatou polokalame i lenei afiafi, se toe saunoaga faamanuia aua le atunuu. Faafetai mo le avanoa mulimuli. O le, ia, o, o ai lava o le a agalelei ma alofa i lea foi aso, ia, matou faamaumauina uma lava ia suafa foi ma taumafai e manatua pea, ia, pe a finagalo le Alii ma faataunuu le faamoemoe ma tu ia le fale foi e pei ona, ia, o le a mafai lava ona manatua pea lo outou alofa ma le agalelei, ia, i le faavaeina foi o le galuega ma le atinae o le feau foi e pei ona galulue ma tautua ai. A tatalo lava, ia, taitai atu e le Alii lo outou soifua ma lo tatou ola, tatou aulia le aso i le manuia, ia, le agalelei foi ma le alofa, ia, o le tatalo lava, ia, na o le Atua e sisila i le loto e foai ai foi, ia, le tamaoaiga, ia, aua lava lona finagalo ma ana feau. Tau lava ina ia manuia ia le alofa ma le agalelei, ia manuia faamanuia foi le Atua i le ofisa nei, nei avanoa ua matou maua, ia e faalautele ai ia ma faalauiloa ai foi i le e le gata ia Samoa a o le lalolagi ua mafai ona maimoa mai ia le faamoemoe o lenei Ekalesia vaivai. Ia manuia lenei afiafi ma faamoemoega o totoe. Malo, faafetai. Ia, ua faafofoga lo tatou atunuu i le faamoemoe e pei ona faatulagaina mo le Aso Toonai, le 17 o le masina lenei o Setema, ia aua ne i galo ia te oe, ia manatua ane le faamoemoe, ia o le FKS i Laulia e pei ona saunoa i ai le Susuga i le Faafeagaiga, le Susuga ia Peter Toleafoa, ia aemaise foi o le Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia, Fetalaiga ia Tuautu, ia e pei ona i ai le tatou polokalame o lenei afiafi. Ua taualuga tatou polokalame e tuusao atu le tatou Ofisa Tutotonu i Tamaligi nei. Afa le 8, ia o le a faatasi mai se tasi o Minisita o le Kapeneta mo le faataunuuina o le tatou polokalame o le Soa le Pule. Manuteleina lau faasausauga i vaega o totoe o lenei afiafi. Tofa ia soifua. E faatulou i ou paia ma mamalu Samoa, mai le Matasaua seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo. O paia faale-Talalelei, paia faale-Malo ma mamalu faaleaganuu, e leai se vave e toe auauina faai'a i viivia, auā ua taoto a o se alaoo, auā o paia ma mamalu mai le vavau e oo i le faavavau. E le toe tau faailoina faalupemua e pei o se ugaalii i le tuavao. Ae ua tatalo atu lenei aulotu EFKS i Laulii, le susuga i le faafeagaiga ia Pita Toleafoa ma le faletua, susuga i aoao fesoasoani, afioga i tiakono ma le nofo a matafale. O le paia lava lea i le afio o le Sao Faapito ia Leniu, afifio alo o le Sao ia Maposua ma Fuamatu. Afio le matua ia Taliulu ma le aiga Salevalasi, le mamalu ia Tuisamau ma Ituala e fia. Ua auau maa ona o le mativa, auā ua lumafale i moana ae tua i le papa lenei Ekalesia. Ua tatalo atu ai ma le faaaloalo tele i tama fanau a lenei Ekalesia ma le nuu, aemaise o lupe faalele ona o le talalelei, o taape ma salalau i itu e fia o Samoa ma le lalolagi atoa, o uo foi ma aumea mamae a lenei Ekalesia. O le a faia le sailiga tupe o le tusigaigoa a lenei aulotu i luga o upega tafailagi i le Aso Toonai 17 o Setema 2022 i le Maota o le Galuega i Laulii lava. Ua i ai le tofa autasi a lenei aulotu mo le fia fausia o se maota fou o le galuega, hall, ona ua silia ma le 80 tausaga le maota o le galuega o lo o i ai nei. Ua le atoa le malosi ma faaleagaina ona o afā ma mafuie i taimi ua tuanai. Ua matou faatagisia ai lou aao foai ma lou aao mafola mo lenei faamoemoe taua. E matou te talitonu, e le o faagaloina le Ekalesia ma lo tatou nuu ia te outou. O le matou tatalo foi lea i aso fai soo, auā lo outou aumau i nuu ese, ona o le talalelei, o galuega ma aoaoga, auā se manuia o tatou aiga, le nuu ma Ekalesia. Fai mai sa Iuta o faatafea i Papelonia, Ierusalema e, afai e galo oe ia te au, ia galo lava i lou lima taumatau. Afai ou te lē manatua oe, ia pipii ae lou laulaufaiva i lou gutu, pe a le faasili Ierusalema i mea uma ou te fiafia i ai. Faafetai, o le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa i Laulii.